Ka viewers ho jouse nabonchauvin jan pha kahin bolsoh kei kit uvin ahi. Tuni lha jong hitia ahile, ngailutna chungnung pen, nungah Phalva, Vongkithem Vangkho a kona ahin, ahivangin tule tu dinmun a hi, Athibung Town, KCC compound veng a khun achengin tun lha hitia ama khutsoh tah dinga banner, malei jat chom chom ho abolna a kona eihin thah in, chung chuna ngah e ahi, gave uvin lang chu jouse jong hi ahon min min a chu, lum pei, changal po a ga kihon. Tui di dan dan gave jeng uvo guys. Delhi, Mumbai, Kolkata, Bangalore, Kerala a um Kuki nam mite ho jousen gave uvin, naduchat diu dan, ei thinglhang Kuki style mong mong a kihon ga kit nalai sena ahin, hiche hi ngah e ahin. Tui a tui jeng hin chu jouse chung sanga chu tia ahile, Pilhang Vangkho a kona cheng Blessy, anu le apa a konin jong local vohsa hoitah chu kamu kit in tun lha gave uvin. Kaneh di ho jouse jong hi, mekeu seh bou adim jeng in tun lha tuta chu jouse jong kaneh ding ahi jeh in kipa thu sangtah kahin phong e. Nungah Phalva le Blessy nu le pa in hin ve jeng in tutah in kaneh tai keiman jong.